Ítarattú mas berun ói zaibo na dangor ruza? لله رب العالمين. Not just about the language, it is about the right to speak, right and express ourselves. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن آياته خلق السماوات والأرض واختلاف ألسنتكم وألوانكم إن في ذلك لآيات للعالمين. وما أرسلنا من رسول إلا بلسان قومه ليبين لهم فيضل الله من يشاء ويهدي من يشاء. صدق الله العلي العظيم. Zatir tarana. Añára óilam Rohingya zati, añárar Arkan decor hati. Házar bosór óite óite añára Arkan decot táki. Mura bera hári kuri Ruhan cóhor abad gorí. Añára óilam góror malik, kene zaiyum dec sári. Arkan decor sunar beri, añára tore ador gorí. Aijja ondor bukot bazi, tore felai zai no fari. Oto farar cóhid gorí, tor baganot faní di. Añára ekkán acá rakí, tui honodin no forabi. Añára óilam Rohingya zati, añára Arkan decor hati. Házar bosór óite óite añára Arkan decot táki. Mura bera hári kuri, gol bagan Ruhan cóhor abad gorí. Añára óilam góror malik, kene zaiyum dec sári. Arkan decor sunar beri, añára tore ador gorí. Aijja ondor bukot bazi, tore felai zai no fari. Oto farar cóhid gorí, tor baganot faní di. Añára ekkán acá rakí, tui honodin no forabi. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن آياته خلق السماوات والأرض واختلاف ألسنتكم وألوانكم إن في ذلك لآيات للعالمين. وما أرسلنا من رسول إلا بلسان قومه. Alhamdulillah, aijja 21 tarík February 2025, cúkkurbaror din, añára Rohingya koumor madori zubanor din. Ta añárar dec óilde Arkan, añárar zuban óilde Rohingya, añárattún Rohingya elóm asé, Ruáingga zubanor mazé añára lekí, Ruáingga zubanor mazé añára forí. Añára Ruáingga zubanoré bicí muhábbot gorí. Añárattú zehón ekkán leká foillé Ruáingga zubanor mazé lekí fari. Añárattú ehón kelas hísabe kitab wagaira yó sába giyé. Tóile añára, añárar fuain suaindóre añára Ruáingga zubanor taalim diyat así, sámnettú diyum incállah. Allah añárar háyat zetodin baki raké. Te añárar dec Arkan de etolla bóli óre, añára Arkan decóre bicí muhábbot gorí de etolla, añára nizor decór mazé firi zaibo etolla bóli óre sair. Te ar añárar fura koumoré hétab gorí ekkán hotá hoibolla saidde, añárar zetó mazé Ruáingga koum, añárattún báca asé, añárar aiyédde nosol fuaindóre Ruáingga zubanor elóm ibá bicí bicí cíkka diyum bóli. Tóile ze hár ek, fottí ekzon maa baforé, nizor fuaindóre Ruáingga zubanor taalim dibolla bóli óre añí aroz gorír. Wassalamu alaikum. 21 Februarir din manaibar fúañre fúañre zetará ki Ruáingga fannal loiyóre mehénot goródde asé, itaráre yó cúkuriya gorí. Kiyólla hoódde gile oinno oinno ziín niki government ókkol asé, itaráttú foijjonto fannal loi buli óre cú dóra foré, dóilla foré, tiya udár gora foré, oinno uggwá hókumotottú. Ruáingga komiunittún endilla endilla kissú manúic ókkol zetará niki ude Ruáingga koumor fannal loi buli óre nizor aramoré eri di félaiye, nizor sógor gúmoré eri di félaiye, ítararé añára dilottú cúkuriya gorí. Añára beggúne taráre dilottú cúkuriya gorí né? Añára beggúne taráre dilottú cúkuriya gorí né? Hás gorí óre, ar zetará niki añárar zuan manúic ókkol asó, onoráre añára aroz gorí, añárattún kitabor zoruri óiye, añárattún eskul ókkol, modorasa ókkol, foráibolla zaga ókkolor zoruri óiye. Onorá ei añára, onoráttún sai, sai né? Añára beggúne onoráttún endilla modorasa ókkol banai dibolla, eskul ókkol banai dibolla, private center ókkol banai dibolla, iínoré añára sai, añárar lidar ókkolottún, foicá wala ókkolottún añára sai né? Añára fúañre, onorár hañsé kissú demand ókkol tuli diyí, kiyólla añára zani, e báca din ibálla buli óre, zubanor din ibálla buli óre, beca beci manúic ókkol cóhid óiye de, ibá Bangladecór mazé fañs zonor namoré historical kitab ókkolor mazé añára lorte ói táki. Añára murubbi ókkolottún, Ruáingga koumor furana murubbi ókkolottún fúni de, Ruáingga komiunitir mazé bóle beca beci manúic ókkole fonná ibálla mehénot gorí de, hé bútore cóhid óiye de, en asé buli óre añára fúni táki. Ítarar nam garam kiyólla historical or mazé fúni no óiye hoódde gile, añárattún ze ottór mazé jinis ín zana foitto, hé ottór mazé añára international community re zanai no fari, étolla buli añárar jinis ín tola fori táikke de. Añárar fúañre yó mehénot gorí de hé bútore Bormar government or zulum aiyé de endilla manúic ókkol koumi fonnar gurot hémot gorí de en asé. Añára honó ottór mazé din ibáre no búliyum. Añára honó ottór din ibáre foóraiyum né? Añára honó ottór din ibáre foóraiyum né? Añára din ibáre no foóraiyum. Din ibáre ude Bangladecót cóhid óiye buli óre din ibáre falon gorédde. Fura duniyar mazé din ibáre dase aziya falon gorér. 21 Februari óre din ibá asé, ibáre fottí bosór bosór dase language day hoi falon gorér. Endilla Rohingya community yó honó ottór mazé no foóraiyóre falon goríbo. Onora falon goríba né? Báca hoóde íba bóle, zuban hoóde íba uggúa bóle, bridge or dóilla, yáni furor dóilla, uggúa tadar dóilla, yáni uggúa furottú zeén niki manúic ókkol baraiyóre uggúa zai fare, e uggúa zuban hoóde yó hoiyé bóle, ekzonottú ekzon, generation by generation, nosol by nosol barade héen uggúa zuban, ar zuban ibáre añára honó ottót mazé no buli, añára honó ottót buli mane de. Onora leader ókkolottún, ar activist ókkolottún ki dabi goró de? Ókkolottún ki dabi gorí? Añára leader ókkolottún añára ki dabi gorí? Añára leader ókkolottún ki dabi gorí? Añára leader ókkolottún ki dabi gorí? Añára leader ókkolottún Rohingya bolla zanon sa, añára leader de dhoóñr manúic ókkol zetará niki asé, ítarattún hás gorí óre Rohingya fonnallai modot gorón sa. Kiyólla hoódde gile añára onoráttu kucú no sai. Onora bairor decór mazé giyó thiañ ola ókkol, leader ókkol zetará niki asó, ítarare añára hoóidde añárar zubanollai, añárar fonnallai kitab, madrasa, eskul, añárar goriballai dase eskul zamana ín loi toiyari gorí do. Onora añárar leader zetaráttu niki, activist zetaráttu niki, óito mone hoór, ítaráttu must be Rohingya bolla zanon sa. International Mother Language Day, 21 February 25. Honorable guests, respected elder brother and sister. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Today on February 21, 2025, International Mother Language Day, we gather to celebrate Rohingya Mother Language Day. And honorable Rohingya language, the language is that carry on the identity, history, culture of our people. This day is not just about the language, it is about the right to speak, write, and express ourselves with our mother tongue. It is about the preserving who we are for future generations. On this day, in 1952, the people of Bangladesh, then East Pakistan, they sacrificed their life for the right to speak their language, Bangli. Their courage led to 21 February being recognized worldwide as International Mother Language Day by UNESCO in 1999. They are strongly remind us that the Rohingya, that the language is not just remains of the communications. It is the strength of the community. The Rohingya language, a symbol of the identity. The way forward. Education, we must create and support the learning material in the Rohingya language. Every child should have the opportunity to read, write, and learn their mother tongue. Advocacy, we must continue to demand the recognition of our language on nations and international level. Our identity is tied to our language, and we have to right to preserve it. Thank you so